Nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua. Tshwj xeeb hnub no yog kuv yuav coj peb mus ncig me ntsis hauv peb zos no uas ntau txoj kev los yog tias qee qhov chaw uas dej nyab na. Vim rau qhov muab hais tias nag hmo sawv ntxov ces peb kuj rov qab muaj ib kob nag loj kawg nkaus thiab. Yog yuav muab hais mas nws twb tsis tau los uas ntev ntev los los no ntau hnub no yom, tiam sis yuav luag ob hnub nyob ces yeej los thiab. Ces nyob peb teb chaws vam meej no mas ntuj nag xya hli ces zoo li kuv tham tas tham thiab rau nej hais tias nws nyob rau lub plaub hli tsib hlis no ces muab hais ces yeej yog ntuj nag xya hli, tiam sis twb tsis xyoo no mas muab hais ces nws twb tsis tau los no ntau hnub yom, tsuas los li ib hnub ntau yuav luag ob hnub nyob xwb. Nws kuj los peb lus Meskas hais tias off and on yom, hais tias nws los me ntsis thiab nws ho rov qab tu lawm thiab, tiam sis yeej yog los nag tej nthwv ces yeej los loj kawg thiab cuag nchuav li hais thiab ces nws kuj muaj dej ntau heev nyab qee qhov chaw thiab nyab ntau txoj kev uas ntawd na. Nyob rau teb chaws vam meej no mas twb yog muaj ntau ntau txoj kev mus ces tsis hais koj mus Laj mus Kam los koj mus txoj no yog nyab lawm los koj ho yuav tau pais lwm txoj no los mas na. Ces lub ntsiab ces qhov kuv thaum twg yog tias nej pom hais tias zoo thiab phem ces kuv yuav zoo tshaj liab tus tij laug los kuv los mus tawm rau saum huab saum cua los tawm kuv tus kheej li no ces txhais tau hais tias yeej yog muaj ib qho xov xwm zoo ua ib qho xov xwm phem xwb kuv thiaj los mus tawm me ntsis me ntsis no. Es los mus tham me ntsis qhia nej hais tias kuj yog ib qho xov xwm tsis zoo kiag nyob rau xyoo no. Trump los mus los yog tias peb tus thawj tswj teb chaws Amelikas no los mus tuav, rov qab tuav nws plaub xyoos no ntxiv ces yeej yog ib qho uas nej hnov thoob ntiaj teb. Nws kuj yog tias ua muab hais tias ua zoo heev los yog ua phem heev ces thiaj phem niaj xyoo na. Es li cas los xij vam thiab cia siab hais tias peb tus coj zoo ua zoo lub ntuj yuav tsom kwm peb thiab yuav foom koob nchuav hmoov pub rau peb sawv daws tus coj zoo na. Tus phem ces cia Trump muab tshem mus, tiam sis yog tus zoo thov kom Trump lub siab lub ntsws ho coj ncaj coj ncees coj kom yog kom peb tsuas muaj vam meej mus rau yav tom ntej. Yog peb tus uas nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces daim av no kuj zoo ib yam yog peb daim, vim peb Hmoob tsis muaj peb yuav tau hwm ib yam li yog peb daim. Peb yuav tau coj zoo ua zoo, es peb thiaj li yuav vam meej mus rau lub neej pem suab. Es zoo siab hnub no tau los ntsib nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, kuj yog ib qho phem niaj xyoo, hmoov kuj tsis muaj thiab kuv niam los kuj tau nyob nyob zoo li yam dab tsi nws kuj muaj muaj hmoo uas nyob puv 120 xyoo los rov qab txog caij txog nyoog kuv niam mus yug dua tshiab ces kuv niam twb mus tsis tau txog vaj txog tsev los tseem muaj tej xov xwm tsis zoo li no, dej nyab qhov txhia qhov chaw li no thiab kuj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam, tiam sis kuv tus kheej kuj txiav txim siab hnub no los mus tawm me ntsis, tham me ntsis li no qhia rau nej es peb ho yuav sib cog saib qhov video los yog hais tias qee qhov chaw uas dej nyab los yog zoo li cas txuas ntxiv mus es peb mam sib ntsib dua. Yog li ntawd ib tsoom niam cov txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, yog li peb sib cog mus ua ke ntawm tsev no mus seb thaum twg peb thiaj yuav mus txog rau tom qhov dej nyab. Peb ho yuav mus ntug muag los yog saib me ntsis me ntsis seb dej ho nyab zoo li cas. Nag hmo sawv ntxov ntxov thaum peb plaub moos ntawd ces los nag loj loj kawg nkaus li, tiam sis ze thaum 5 yuav luag mus 6 moos tawm me ntsis ntawd ces nag ho tu zog lawm. Yog li kuv twb tseem xa kuv tus me tub mus ua hauj lwm los yog thauj nws mus ua hauj lwm tom chaw ua hauj lwm. Wb twb tseem mus tau txoj kev ntawd vim rau qhov hais tias nyob rau peb Owasso mas thaum sawv ntxov peb txoj highway los peb txoj kev 169 mus south ntawd busy heev. Ces yog li kuj tsis xav mus saum kev loj ces wb yeej keev ib txwm mus txoj kev me ntawd xwb, tiam sis wb yeej tseem muaj hmoo hais tias nyuam qhuav los nag ces cov dej sab siv los tsis tau txog li peb hais ces kuj tseem mus tau yom. Es yog li ntawd kuv yuav muab tso me ntsis hais tias thaum sawv ntxov wb mus suam uas qhov uas yog txhua zaus los nag loj tha mab das xwb ces koj yeej pom tias muaj dej teev me ntsis nyob rau hauv kev ntawd coj los tso me me rau peb hais tias nyob rau hnub no teev loj npaum li cas. Qhov no ib nyuag suam thaum wb tuaj pem peb txoj 76 tuaj mus li thaj tsam yuav luag 1 mais ntau ces qhov no yog ib qho zawj zawj nyob ua ntej txoj kev train nyob sab tod los txoj kev tsheb ciam hlau ces qhov no yog ib qho uas txhua txhua zaus los nag yeej muaj me ntsis dej nyob rau hauv no tiam sis nws yeej tsis loj txog npaum li no. Tiam sis hnub no kuj yog thawj hnub los thawj zaug thaum sawv ntxov ntxov hais tias muaj qee qhov chaw dej ntau npaum li no nyob rau hauv. Wb kuj tseem tuaj mus tau li no coj tus me nyuam mus tso tom hauj lwm ces thaum kuv rov los txog nrad ces kuv twb yuav luag mus tom freeway tiam sis Kuv kuj ho xav hais tias yog mus tom freeway los npiv npiv zis ces kuv ho nco qab hais tias cia rov qab los li no rov lawm pem es kom ho thaij hais tias thaum tuaj pem tuaj zoo li cas mus nram no mus zoo li cas. Yog kuv txiav txim siab yuav muab tso rau saum huab saum cua rau nej tsoom niam cov txiv tsoom phooj ywg tau saib los kom nej thiaj pom hais tias ua li peb Hmoob Meskas hais opposite direction nws ho zoo li cas los yog ntawd yog peb lus Hmoob Meskas hais, ho yog peb lus Hmoob ces hais tias yog tuaj pem tuaj ho zoo cas, thaum ho tig nram no rov qab mus rau pem ho zoo li cas. Es yog li ntawd kuv thiaj li rov qab los mus me me li no rau peb ho tau pom ntawm peb lub qhov muag hais tias nyob rau lub teb chaws twg los xij, yog thaum muaj dej loj loj zoo li no, yog tsis yog ib txoj hauj lwm tseem ceeb uas koj yuav tau mus ces kav tsij nyob twj ywm hauv tsev, yus lub tsheb los tsis mag ntub dej ntub nag, ces thiaj li kev koj khiav ib qho dej tob tob nyab koj lub tsheb li no, yog cov tsheb zoo zoo mas kuj yuav tsis puas, ho yog cov tsheb tsis zoo los yog dej ho muab nyab loj dhau, ces tej thaum nws kuj tuag tau thiab. Mas yeej tsis xav muab koj lub tsheb coj mus li dej li no li, tiam sis yog txoj hauj lwm uas yuav tau mus yuav tau thauj me tub me nyuam mus hauj lwm lawm ces thiaj tsis cas peem li peb lus Hmoob Nplog hais yuav tau mus xwb. Yog li zaum no kuj yog rov qab tso txuas ntxiv qhov hais tias peb tawm ntawm tsev mus es tseem yuav mus rau tom txoj kev thiab qhov chaw dej nyab ntawd es peb ho thiaj tau saib txuas ntxiv mus. Yog li zaum no kuv kuj tseem khiav ntawm peb txoj kev Main Street li peb hais los yog hais tias txoj no yog txoj kev, ib txoj kev me nyob rau hauv peb lub zos Owasso es yog txoj kev hais tias peb hu tias Main Street ces txhais tau hais tias nws yog thawj txoj kev uas lawv tsim los yog hais tias phua plhawv hauv lub zos no los mas yog phua plhawv hauv lub zos es ntawm no. Txoj zaum ib kuv thaij nyob rau qhov hais tias xav saib hauv Owasso no mas yog qhov ntawd mas yog txoj niam kev loj phua plhawv hauv lub zos mus rau qab teb qaum teb, ho txoj no mas yog peb txoj kev tseem tseem tias lawv tsim hauv lub zos zoo li hais tias yog lub zos ntawd ces txoj kev no yog txoj Main Street ces yog txoj uas thawj thawj txoj lawv tsim kiag txoj no mas lawv mam li tsim cov me ob sab tej ntawd txuam no los mas ces qhov no yog peb txoj Main Street mus rau yav qab teb, mus rau nram txoj kev 76 Street North nram no ces kuv mam li yuav lem phab xis. Es yog li ntawd peb twb nyob rau ua ntej nej saib ntawm dhau plaws los mus phab laug tod yog police station, ho lub xiav xiav nej pom nyob rau sab xis uas ntawd ploj mus ntawd lawm yog lub chaw nyeem ntawv, lub tsev uas me tub me nyuam mus nyeem ntawv. Koj yog neeg laus los koj xav nyeem ntawv ces koj mus nyeem ntawv, peb hu tias yog library, ho lub police station yog lub nyob rau sab laug uas ploj puag pem dhau los mus pem qab lawm. Muab hais tau qeeb zog lawm zaum no ces peb twb ho los mus txog rau ntawm Owasso downtown kiag ntawm no uas txoj 76 Street North mus rau sab east thiab west ntawm no lawm. Yog li ntawd kuv yuav lem sab xis no mus rau sab hnub poob, ho yog mus rau sab laug ces yog mus rov rau sab hnub tuaj. Txoj no yog 76 los yog 76 Street North go toward west toward Speer and Tulsa. Txoj kev no yog txoj 76 mus rau sab Tulsa thiab Speer lub ob lub zos uas kuv tau hais los no. Ces yog mus rau ntawm no rau tod ces thaum dhau plaws me ntsis rau tom ntej tod uas ib nyuag ntsua muag tod ces nws poob nroos ib nyuag theem li peb Hmoob hais ces qhov ntawd yog qhov tiaj tiaj suam tiaj tiaj. Nyob rau sab laug nrad thiab sab xis los puav leej tiaj tiaj ib yam ces yog tej xyoo tsis los nag phem phem loj loj ces dej yeej tsuas yog hais tias teev yees hauv tej nyuag hauv paus ntoo cag ntoo tej ntawd ces lawv thiaj Meskas thiaj hu, peb lus Hmoob Meskas thiaj hu hais tias flood zone. Ho yog tej xyoo los nag loj loj li xyoo no los yog tej kob nag loj loj li no ces thiaj nyab tob txog qhov uas tsheb yuav mus tsis laib. Es yog li ntawd tag nrho nyob rau suam tiaj tiaj ziag no no tod ces ob sab tib si puav leej yog tiaj tiaj puav leej yog chaw dej nyab. Es yog li ntawd yog tej xyoo phem niaj xyoo zoo li xyoo no ces dej thiaj li nyab tob tob los yog nyab loj loj, tiam sis kuj zoo qhov hais tias nyab los tsis txog saum txoj kev no, es txoj kev no tseem khiav tau mus los. Yog hais tias tseem loj tshaj txog txij thaum uas tseem nyab txog kiag saum txoj kev no es txoj no mus tsis tau thiab ces kuv xav hais tias tshav nyob hoom los kawg nyab tib si lawm. Tiam sis yeej tsuas kawg hais tias xyoo no muab hais ntawm keeb kwm ces xyoo no kuj yog loj tshaj xyoo, kuv tsis nco qab xov xwm hais ib qho, kuv thov txim ntau, xov xwm hais ib qho hais tias xyoo no yeej yog break qhov record ntawd los yog li cas, Kuv tsis nco qab tias yog xyoo twg lawm ua cas kuv thov txim ntau ntau cas tseem nco tsis tau qhov ntawd coj los hais. Ces xyoo no kuj yog ib xyoo uas nws loj tshaj xyoo uas lawv muab zwm tseg ntawd thiab no los mas. Ces loj tshaj xyoo lawv muab zwm tseg ntawd thiab. Ces xyoo no yeej yog xyoo uas nyab tob tshaj qhov ntawd lawm thiab no ces vam thiab cia siab tias cia peb tus thawj tsav xwm los yog tus thawj tswj teb chaws Amelikas no dhau nws zeeg mus es kom tsis txhob muaj niaj xyoo phem txuas ntxiv lawm. Yog tsis li ces tom ntej no ntshe tseem nyab txoj kev no thiab nyab lub zos Thuam Xam thiab. Peb lub El Paso mas kuv ntseeg hais tias tej thaum qhov ntau yuav nyab los tsis txog vim rau qhov peb nyob ib nyuag siab zog lawm, tiam sis nyob rau lub zos Thuam Xam qee qhov chaw mas ntshe yuav nyab loj. Tsuas vam thiab cia siab tias yuav tsis pub muaj tej ntawd xwb. Yog li ntawd kuv yuav tuaj txog txoj kev ziag no nyob rau sab xis kuv nres kiag no yog ib txoj kev kuv niaj hnub xa khoom mus los rau pem ib koog tsev pem thiab, tiam sis yeej nyab ces lawv yeej muab daim kaw kaw kev coj los tso rau tsis pub neeg mus vim rau qhov yog mus tsam tob tob mus tsis laib thiab. Yog li ntawd kuv yuav nres me ntsis no ces lub sij hawm kuv nres no mas yog kuv nres tawm mus thaij me ntsis lawm no na. Ces ziag no qhov kuv muab tso rau qhov no rau peb tau saib no mas yog kuv lub koob thaij nyob rau hauv tsheb no xwb, es kuv qhia rau nej hais tias yuav tau muaj lub dash cam no coj los tso rau peb lub tsheb. Yog muaj dab tsi los nws thiaj ua tau pov thawj ces yog kuv siv lub no xwb, kuv siv lub hauv tsheb no xwb. Lub sab nraud ces yog hais tias kuv qhov no ntev no ces tej thaum kuv yuav muab kuv qhov uas kuv tawm mus thaij thaij ntawd coj los tso txuas ntxiv rau zaum ob los yog hais tias phoj ob rau peb ho tau saib. Tiam sis ziag no nws kuj twb ntev loo lawm thiab ces tej thaum kuv yuav tso tsis laib qhov uas kuv tawm tawm mus thaij nraud rau qhov ua ke hauv no, tiam sis yuav tau sib cog saib qhov ob txuas ntxiv mus. Qhov no kuv nres me ntsis kuv thaij thiab yuav qhia me ntsis hais tias nyob rau tej qhov chaw uas kuv los nres no ces nws puav leej yog vaj nyuj nyob rau nrad. Ces dej nyab li no ces yog cov neeg uas lawv yeej ib txwm nyob ntev ntev los ces lawv paub paub hais tias yog thaum twg xov xwm qhia txog hais tias yuav muaj nag loj tsam dej nyab ces tej thaum lawv kuj muab lawv cov tsiaj txhu ntawd cais tawm mus ua ntej dej yuav nyab yom, es kom tej tsiaj los txhob txom nyem. Tiam sis zoo li hais tias tej qhov chaw uas nws yeej ib txwm tsis nyab hlo ces lawv tsis paub txog ces yog los yog hais tias lawv ho muab muag es lawv tsis xyuas qhov record li hais los lawv tsis mus noog cov neeg muag vaj muag tsev los muag av ntawd es lawv tsis noog es lawv cia li pom zoo lawv yuav xwb es lawv yug ib co tsiaj ces yog thaum los nag loj nyab li no ces seb qhov twg yog qhov siab uas tej tsiaj mus tau rau es tsis nyab xwb, yog tsis li ces tej tsiaj mag nyab dej thiab. Mas cov neeg uas tuaj pab tej tsiaj txhu ntawd yeej tseem raug tuaj pab tej tsiaj txhu ntawd thiab, vim nyob teb chaws no mas lawv hlub tej tsiaj heev ces yog thaum zoo li no los lawv muaj lawv cov neeg tuaj pab muab cov tsiaj ntawd rub tawm mus kom tau kom tag. Tiam sis zoo li xov xwm kuj tsis muaj dab tsi rau tej tsiaj ntawd ces tej thaum lawv kuj paub lawv yuav muab tshem ua ntej lawv los muaj. Nyob rau qhov kuv yuav mus tom ntej tod uas txuas ntxiv puag tod uas mus nres lwm thib peb kawg tod ces yog txoj uas kuv hais thaum sawv ntxov kuv xa kuv tus me tub tuaj mus hauj lwm tseem mus tau. Tiam sis nyob rau kiag ziag no qhov no mus sab xis no thoob plaws rau puag tod ces yog lawv ib lub chaw yug nyuj li ntawd thiab lawv yug cov, peb hu cov niag ntawd tiag tiag peb lus Amelikas mas peb hu tias bison, tiam sis yog peb Hmoob ces cov niag ntawd cov kuv muab xav tias peb tsis muaj npe rau, tiam sis cov ntawd kuv hu hais tias yog nyuj thiab twm sib txuam no los mas yom, yuav khw nyuj tsis khw, yuav khw twm tsis khw ces cov ntawd yog bison ces yog ib co tsiaj li zoo li ntawd. Yeej koj tua noj ces qab li twm thiab qab li nyuj thiab no cov ntawd na ces cov nyiam noj kuj noj thiab cov roj daj ntawd ces lawv ib co neeg mas lawv kuj hais tias yam cov tsiaj es roj daj mas qab heev no tiam sis nyob ntawm tus xis. Yog li ntawd kuv yuav tawm qhov no mus ces mam mus nres rau qhov kawg tos txoj kev uas kuv hais thaum sawv nag hmo sawv ntxov kuv tus me tub wb tuaj mus hauj lwm ntawd hais tias txoj kev ntawd wb tseem mus tau tsis muaj teeb meem dab tsi, coo kua txog puag nram txoj kev tsheb ciav hlau es thiaj muaj qhov pog tas kuv muab tso me me ua ntej ntawd rau peb saib xwb. Tiam sis hnub no twb yog hnub ob lawm es hais tias nws twb nqig mus, muab hais qhov tias twb nqig thaj tsam li ib dag ntau los yog yuav luag 1 mev los yog yuav luag ib dag ntawd lawm, los nws tseem tob npaum li no ces txoj kev yeej tseem kaw mus tsis tau laib. Es txoj kev no ces yog tuaj sab tom li ziag no ntsia rau tau hauv ntej tod yog tuaj tau peb Owasso tod tuaj mus no, es thaum nag hmo thaum sawv ntxov kuv tus me tub wb tseem mus tau txoj kev no nrad. Tiam sis nyob rau nag hmo thaum yav yuav tsaus ntuj los mus rau hnub no ces yav yuav tsaus ntuj xwb ces yeej nyab coo kuam txog rau hnub no twb yog tav su nyov no lawm los dej yeej tseem tob npaum li no, yeej tsis tau ntshe tseem yuav yog siv sij hawm li ib hnub ntau. Tag kis nag kis yog tsis los nag lawm mas ntshe thiaj nqig. Yog raws li xov xwm huab cua mas yeej tseem qhia hais tias peb tsuas tau li hnub no uas kuv tuaj thaij duab rau peb saib no, hnub no thiab tag kis ces tej thaum thiaj yuav ib nyuag tsis los nag xwb. Tiam sis dhau li nag kis pog nraus mus ces yuav rov qab los nag thiab no mas yeej tseem tsis paub tias yuav los ntev npaum cas los los ntau npaum cas mas tsis paub hais tias tseem yuav zoo li cas. Es peb yuav sib cog soj ntsuam hais tias seb nws ho yuav zoo li cas tom ntej no. Tsuas thov lub ntuj daim av thiab Vajtswv Yawmsaub kom pov hwm peb me nyuam Hmoob noob neej kom hais tias tsis txhob los loj loj ntxiv lawm es peb sawv daws thiaj tsis mag nyab. Es yog li ntawd hnub no kuj yog hnub kuv txiav txim siab tuaj rau ntawm no, yog tuaj coj nej tuaj mus ntsuam xyuas dej nyab zoo li cas. Tiam sis qhov no yog qhov uas nej tsuas pom hais tias dej nyab tawg teeg li no ces tsis txaus ntshai na. Tseem tshuav qhov es nej yuav pom kuv mus thaij hais tias dej mas npau dig ntaus yim daws ho uas koj saib xwb ces koj yeej ntshai hais tias sim neej no zoo li tej zaug no kuv thaij thaij thiab no ces txawm yog tus uas tsis paub ntshai tsiaj dab tsi es mus xav mus ua luam dej los yog nyob lub teb chaws lawv tsis muaj kev txwv ces xav mus ua luam dej xav mus ntaus ntses los koj tseem kwm tau heev kawg, tej zaum tej qhov tob tsuas kawg txij caj dab txij duav ntau xwb muab hais yog. Tiam sis ib qhov yuav txuas phoj ob mus yog nej xav pom qhov uas txaus ntshai thiab dej mas ntaus yim daws los yog hais tias tus kwj deg ntawd txij ntsis ntoo tiam sis dej muaj peev xwm nyab tuaj mus nto plaws ces qhov ntawd tseem yog qhov yuav muab tso rau phoj ob txuas ntxiv. Vim rau qhov kuv phoj ib no twb los ntev loo no lawm thiab ces ua li kuv hais tas hais thiab rau nej thov zam lub txim ntau ntau. Yeej xav muab ua ntev ntev rau peb saib kawg nkaus tiam sis kuj tsis paub tias peb yog me nyuam YouTube li hais tas hais thiab no xwb peb puas muaj txoj cai yuav tso tau ntev ntev. Ces kuj tsuas yog muab ua luv luv li no rau peb tau saib xwb los zam lub txim es yog hais tias xav saib qhov uas txaus ntshai tshaj plaws ces tseem yuav yog nyob rau phoj ob txuas ntxiv. Yog li kuj yog ib qho uas dej nyab li no mas qhov no twb yog kuv tsis muaj caij es mus tsis tau ntau qhov thiab. Yog hais tias tom ntej no los yog ib ob hnub no yog tseem yuav los nag li lawv hais es yog tseem yuav nyab ntau qhov los kuv mam li ua tiag maj mam nrhiav seb puas tau sij hawm mus thaij rau peb sawv daws ho tau saib thiab. Tsis tas li yog ho muaj caij los kuv yuav rov qab mus rau lub pas tauv uas kuv qhia qhia nej zaum i uas kuv thawj thawj zaug hais tias coj nej mus saib pas tauv na, kuv yuav mus rau lub pas tauv ntawd mus thaij dua thiab. Vam thiab cia siab tias zaum no tsis, thov kom txhob loj txog rau qhov uas yuav nyab cov zej zog i dua lawm. Kuj tsis tau saib xov xwm tsis tau pom dab tsi uas yuav zoo li xyoo tas es ho tias yuav nyab txog tom qhov tod thiab tom cov zos kuv hais rau nej thiab no mas yog ces kuj tsis pom xov xwm hais txog ntawd ces tej thaum tej suam nws kuj ho tsis los loj ces tej qho nws kuj ho tsis nyab no mas yog ces nws kuj nyab raws tej sib suam. Tsis tas li muab hais txoj kev ua neej nyob hais tias lub ntuj yeej muaj qhov muag, thaum peb me nyuam noob neej mas yog peb chim siab thiab peb tsis xav peb mam hais mas peb cem lub ntuj liam ib puas tsav yam rau lub ntuj xwb no yog hais tias lub ntuj tsis muaj qhov muag, lub ntuj mas nws tsis nqus tes lub ntuj nqus taw no mas yog muab liam rau lub ntuj xwb tiam sis nws tsis yog li ntawd. Txoj kev ua neeg nyob piv txwv muab ua tham ua piv txwv hais tias yog ib tug neeg thaum tso lub ntiaj teb no tseg, vim yog koj muab xav txoj kev ntseeg vim nws daim ntaub daim ntawv nws yeej ua los mus txog rau hnub ntawd, nws yuav tsum ua los mus tias nws tua neeg nws mam tuag, lawv mam tua nws tuag los li cas. Txoj kev tiag tiag ua neeg nyob yog zoo ntawd. Tiam sis peb leej tib neeg ces peb luag hais tias thwj lus puv ncauj, tus xav hais li cas tus paub paub ces yuav tau txuag yus lub qhov ncauj thiab hais kom yog kev yog cai, ho tus tsis paub ces thwj lus puv ncauj li hais ces thaum twg muaj ib tug neeg twg zoo li cas los xiam mas thiaj muab liam rau lub ntuj hais tias lub ntuj mas siab phem siab tsis zoo, ntuj tsis nqus tes ntuj nqus taw ces peb muab tej lus no coj los liam rau lub ntuj. Tiam sis lub ntuj yog lub ncaj ncees tshaj plaws, lub ntuj ncaj ncees tshaj lub khuaj los yog cov neeg uas hais plaub hais ntug es coj ncaj ncees ntawd, lub ntuj ncaj tshaj qhov ntawd. Koj txom txom nyem koj thov los koj tsum, tsis yog tias koj ib leeg thov xwb ne, koj ib leeg thov xwb mas koj thov tam sim ntawd ntuj cev tam sim ntawd rau koj lauj, tiam sis tsis yog li ntawd ne. Koj paub hais tias me nyuam noob neej hu ua tus tib neeg es txawj hais lus thiab txawj thov li hais tias tib neeg no los mas es ntau npaum li cas nyob hauv lub ntiaj teb no puav leej tsa tes thov puav leej thov lub ntuj yuav ua tau npaum li cas na. Ces lub ntuj txawj txawj xyuas qhov twg tsim nyog ua ntawd xwb es zoo siab tau los ntsib nej, peb mam sib ntsib nyob rau phoj ob txuas ntxiv. Yog xav pom hais tias qhov dej txaus ntshai tshaj plaws ces soj qab saib kuv phoj ob txuas ntxiv. Phoj ob yog qhov kuv yuav siv kuv lub xov tooj uas kuv los mus thaij tej qhov dej txaus ntshai tshaj plaws thiab uas nyab txij ib nta ntoo los yog hais tias li ntawd txuas ntxiv peb mam sib ntsib dua.